Thank you. Керемет кетіп бара жатыр екен біздің қонақтарымыз, сондықтан сау болыңыз дейікші бүкіл. Лайфхак Димашты қолдайсың десеңіз, бай деп кетсеңіз де болады. Ой, ой, олай істемеңіздер. Соңынан қолдайсыңызда қызықты сюрприздер болады. Бүкіл зал бай деу мүмкін ғой. It's not working anymore. Don't do this. Okay? Да, бұдан былай ондай болмайды. Я, құрметті Димаш, бекерден бекер реакция жайлы айтып отырған жоқпыз. Қазір шағын экспериментке жол берсек, ол экспериментті жасамастан бұрын сөйлесіп аламыз ба? Қалай? Неге ол кетіп көрсетіп жатырсыңды? Ендеше құрметті достар, шағын эксперимент. Димаш, мінекей желіде сенің әндеріңе жазылған реакциялар бар. Ал дәл қазір еш жерде болмаған эксклюзив дүние десек те болады. Димаш Құдайберген өзіне жасаған реакцияларға реакция жасайды.